Sous le sable du Nil, là où les étoiles s'inclinent devant les pyramides. Il existe un secret si ancien que même le soleil le redoute. Bienvenue sur Légende pour les somnambules, là où les dieux parlent encore aux rêveurs. Ferme les yeux, et laisse la chaleur du désert guider ton esprit. Ce soir, suis la trace d'une déesse plus rusée que les étoiles, plus patient que le temps, et plus belle que la lumière elle-même. Voici Isis et le nom caché de Ré, une légende d'Égypte où la magie devient sagesse, où les mots gouvernent les dieux, et où une femme ose défier le soleil pour sauver le monde. Ferme les yeux, respire, et que la voix du Nil te berce jusqu'au sommeil des anciens. Le soleil se levait sur Héliopolis, lentement, avec cette majesté tranquille des choses éternelles. La ville s'étirait sous son éclat d'or, chaque mur, chaque colonne, chaque obélisque renvoyant à la fois la chaleur du jour et le souvenir d'un âge divin. L'air lui-même semblait brûler d'adoration. Au centre de tout, trônait le palais de lumière, demeure du dieu Ré. Ses murs, faits d'albâtre et de feu, vibraient d'un éclat vivant comme si le soleil y battait encore son propre cœur. Les prêtres disaient que, chaque matin, le dieu y renaissait, et qu'à chaque crépuscule, il y mourait un peu. Mais depuis peu, quelque chose avait changé. L'aube se faisait plus lente. La lumière, plus froide. Et certains, dans le secret des temples, murmuraient que le soleil vieillissait. Dans la grande salle du trône, Ré reposait sur un siège taillé dans le quartz et l'onyx. Son visage, jadis éclatant, portait désormais la fatigue du temps. Ses yeux, deux astres affaiblis, cherchaient la force qu'ils avaient donnée au monde. Autour de lui, les divinités du jour et de la nuit se tenaient à distance respectueuse, comme pour ne pas voir le déclin de celui qu'elles avaient toujours cru immortel. Le silence régnait. Seul un léger bourdonnement, le souffle du feu sacré, remplissait la salle. Une lueur pâle coulait du plafond, s'étirant sur les colonnes gravées de hiéroglyphes vivants. Chaque symbole semblait remuer faiblement, comme fatigué de briller. Ré inspira. Son souffle était encore puissant, mais sa voix, non. Elle vacilla, comme une flamme trop haute. Le jour faiblit, dit-il. Non, maître, répondit Horus, agenouillé à ses pieds. Le monde est encore plein de ton éclat. Ce n'est pas le monde, jeune faucon, c'est moi. Les mots tombèrent lourds, impensables. Même les dieux, parfois, redoutent de se savoir vivants. Un silence encore. Puis Ré leva la main, et les torches se rallumèrent d'elles-mêmes. La lumière qui en jaillit était belle, mais inconstante, tremblotante comme si elle doutait d'elle-même. Il regarda sa paume, un grain de lumière s'y détachait, scintilla, puis s'éteignit. Il comprit que le feu en lui commençait à s'éteindre. Alors, un murmure monta du fond du temple. Un parfum de lotus, de miel et de sable s'étendit dans la salle. Une présence s'avançait, calme, assurée, familière. Isis. Elle marchait sans bruit, drapée d'un voile blanc que la lumière rendait presque transparent. Ses yeux, sombres et calmes, semblaient tout voir sans rien dire. Autour d'elle, les flammes se redressaient, comme si même la lumière obéissait à sa volonté. Les dieux s'inclinèrent sur son passage. Car Isis n'était pas une déesse parmi d'autres, elle était le lien entre le ciel et la terre, la gardienne des mots, la mère des formules, celle qui guérissait sans armes et parlait sans peur. Elle s'arrêta à quelques pas du trône. Ses lèvres s'ouvrirent, mais sa voix fut douce, presque un souffle. Seigneur du jour, ta lumière baisse. Je le sais. Et ta parole s'éteint. C'est le poids des âges. Elle leva lentement les yeux vers lui. Nul âge ne pèse sur le feu, dit-elle. Ce qui s'éteint n'est pas la lumière, c'est le secret qui la nourrit. Ré la regarda longuement, avec cette méfiance des dieux envers ceux qui pensent trop. Les secrets appartiennent à ceux qui peuvent les porter. Et si les tiens devenaient trop lourds pour toi? Un murmure parcourut l'assemblée. Tho, le dieu du savoir, détourna le regard. Même Horus baissa les yeux, on ne parlait pas ainsi au soleil. Mais Isis ne trembla pas. Son ton était calme, presque maternel. Elle n'était pas insolente, seulement vraie. Ré, après un silence, se leva. Ses pas firent trembler le sol, et le ciel, au-dessus du temple, s'obscurcit un instant. Il s'approcha d'elle, posa une main brûlante sur son épaule. Tu es la sagesse,
dit-il. Mais souviens-toi, la sagesse sans obéissance devient orgueil. Elle inclina légèrement la tête, sans reculer. Et l'obéissance sans sagesse devient nuit. Ré retira sa main. Un éclair passa dans ses yeux, puis s'éteignit aussitôt. Il retourna à son trône, lourd, las. Laisse-moi, Isis. Le soleil doit encore se lever demain. Elle s'inclina. Mais en quittant la salle, elle murmura pour elle-même. Oui, Ré. Mais pour combien d'aurores encore? Le vent, à cet instant, traversa le temple. Les flammes dansèrent. Et, sur les murs, les hiéroglyphes semblèrent bouger plus vivement. Comme si les mots eux-mêmes avaient entendu le doute d'une déesse. La nuit tombait sur Héliopolis. Le désert s'était tu, et le Nil, alangui, luisait d'un reflet de cuivre sous la lune. Dans les cours du temple, les torches jetaient sur les colonnes d'immenses ombres mouvantes. Et au cœur de cette clarté vacillante, Isis veillait. Sa demeure n'était ni le faste des rois ni la pierre dorée des trônes. Elle vivait parmi les herbes et les symboles, dans une salle calme où le sable rencontrait l'encens. Des jarres y contenaient des fragments de monde, de l'eau du Nil, un peu de sel des mers, du souffle des dunes, un éclat de ciel conservé dans un miroir poli. Tout ce qui existe, Isis le touchait, l'apprenait, le comprenait. Chaque nuit, elle soignait les dieux. Elle pense les plaies invisibles de ceux qui croient être éternels. Elle murmure des prières à Sekhmet pour apaiser sa colère. Elle mêle des huiles pour calmer le sommeil de Thoth. Elle prépare des onguents pour les blessures de ceux qui ne peuvent avouer leur faiblesse. Elle sait les douleurs du divin. Elles sont faites de lumière et d'orgueil. Mais ce soir, son esprit n'était pas tourné vers eux. Son regard glissait sur les tablettes de pierre alignées autour d'elle. Ces pages muettes où les hiéroglyphes semblaient respirer. Car Isis ne se contentait pas de guérir, elle cherchait à comprendre. Les mots des hommes la fascinaient. Elle savait qu'ils étaient des reflets imparfaits du langage des dieux. Mais qu'en eux se cachait déjà un pouvoir, celui de nommer, et donc, de créer. Chaque mot, lorsqu'il vibrait juste, faisait trembler la matière. Chaque nom, lorsqu'il était prononcé avec justesse, pouvait rappeler à la vie. Elle fit glisser ses doigts sur la pierre tiède. Les symboles s'illuminèrent faiblement, serpent, flamme, étoile, souffle, cœur. Tous murmuraient un savoir ancien. Mais un nom manquait. Un seul. Celui qu'aucune main n'avait gravé. Celui que nul prêtre n'avait jamais osé écrire. Le nom caché de Ré. Isis savait qu'il existait. Elle l'avait deviné dans les silences du Dieu, dans la manière dont la lumière se retirait quand il parlait de lui-même. Elle l'avait perçu aussi dans les rêves, ces visions où un soleil immense se fragmentait, laissant apparaître un mot d'or, aussitôt effacé par le vent. Alors, chaque nuit, elle cherchait. Elle écoutait le sable, les oiseaux, les étoiles. Elle apprenait la langue des vents du sud et celle des eaux du nord. Elle observait les scarabées rouler la vie devant eux et les lotus s'ouvrir à l'aube sans prière. Tout lui parlait. Tout semblait lui murmurer un fragment du grand secret. Car Isis n'était pas seulement la magicienne ou la mère. Elle était la mémoire du monde. Et le monde, cette nuit-là, semblait prêt à lui répondre. Une brise entra par la fenêtre ouverte, soulevant ses voiles. Son parfum se mêla à celui du papyrus et du miel. Elle ferma les yeux, écouta. Dans le murmure du vent, il y avait comme un chant. Non pas une mélodie, mais une pulsation. La vibration même de la création. Un rythme ancien, celui du cœur du monde. Elle comprit alors que les mots n'étaient pas des sons, mais des souffles. Et que si elle voulait connaître le nom de Ré, elle devrait apprendre à respirer comme un dieu. Elle inspira profondément, et en expirant, traça dans l'air le signe du soleil entouré d'un serpent. Le symbole se suspendit un instant, lumineux, puis se dissipa dans un éclat d'étincelles. Elle sourit. Le secret n'était pas encore à elle mais il s'approchait. À ce moment, un léger bruit se fit entendre derrière elle. Une torche se mit à vaciller. Isis ouvrit les yeux, dans la flamme, une forme venait de naître. Une ombre allongée, fine, mouvante. Un serpent. Il n'était pas encore réel, seulement une idée, un pressentiment de vie. Mais Isis sut que son intuition venait d'être entendue. La nature, obéissante à son souffle, répondait déjà à son appel.
Elle s'agenouilla, posa une main sur le sol chaud. Le sable vibra doucement sous ses doigts. Une étincelle passa de sa peau à la terre. Et dans ce contact fragile naquit la première pulsation d'un être nouveau. Celui qui unirait la sagesse à la ruse, la lumière à l'ombre, le Dieu au monde. Isis se releva, le regard tourné vers l'est. Au loin, la première lueur de l'aube commençait à poindre. Elle murmura. « Si regarde son nom, alors je forgerai le mien. » Le vent se leva doucement. Et les étoiles, avant de s'éteindre, semblèrent cligner de connivence. Le jour s'était levé sur Héliopolis, mais la lumière de Ré semblait encore hésiter. Le ciel, d'ordinaire éclatant, avait pris une teinte de cuivre pâle. Les rayons du soleil peinaient à traverser la brume dorée qui flottait au-dessus du Nil. Comme si le monde entier retenait son souffle, attendant qu'une vérité interdite soit enfin dite. Isis, elle, n'avait pas dormi. Ses yeux étaient brûlants d'insomnie, mais son esprit, clair comme la surface d'une eau calme. Depuis des jours, elle étudiait, observait, méditait, cherchant non pas dans les livres, mais dans le battement du monde. Car les dieux cachent leurs secrets dans le silence, et c'est dans le silence qu'Isis avait appris à écouter. Ce matin-là, elle s'était réfugiée au bord du Nil. L'eau coulait lente et dense, emportant avec elle des reflets d'or et d'ombre. Elle plongea ses doigts dans le courant. Le fleuve était tiède, presque vivant. Et dans ses tourbillons, elle crut entendre un murmure. Un mot, indistinct, comme un souffle oublié. Elle ferma les yeux. Le monde autour d'elle s'effaça. Il n'y eut plus que la voix du fleuve, et sa propre respiration. Et soudain, elle comprit. Ce n'était pas l'eau qui parlait, c'était la mémoire du soleil. Chaque goutte portait la trace du feu divin. Car c'est Ré, disait-on, qui avait créé le Nil pour que la vie s'y reflète. Mais la lumière de Ré ne brillait jamais de la même façon deux fois. Elle changeait, respirait, se taisait parfois, comme si elle obéissait à un nom qu'elle seule connaissait. Ce nom, Isis le sentit. Pas encore avec son esprit, mais avec sa peau, son souffle, son âme. C'était un mot ancien, plus ancien que la langue des hommes. Plus vaste que la pensée des dieux. Un mot capable d'ordonner la matière, de plier la lumière. De rappeler le chaos à l'ordre, et l'ordre au silence. Elle se releva lentement. Ses pieds nus s'enfoncèrent dans la boue chaude. Le vent glissait sur sa peau comme un frisson d'intuition. Elle leva la main vers le ciel, le geste était simple, mais il fit trembler l'air. Le soleil, au au-dessus, sembla vaciller. « Ô Ré, murmura-t-elle, toi dont chaque rayon porte le nom des choses, tu dis connaître tout ce qui est né du souffle, mais nul ne connaît le tien. » Un éclair de chaleur traversa le vent, vif, presque furieux. Les papyrus au bord du fleuve s'inclinèrent, le sable se souleva. Et Isis sut qu'elle avait été entendue. Un rire léger lui échappa, non pas de joie, mais de lucidité. La vérité se tenait devant elle, évidente, brûlante. Le nom de Ré n'était pas seulement un secret. C'était la racine du pouvoir. Ce mot contenait la source de toute magie. Car celui qui le prononçait pouvait commander aux éléments, au corps, aux âmes, et même au temps lui-même. Car connaître le nom d'un être, c'est le posséder. Et Ré, en cachant le sien, s'était assuré de régner sur toute chose. Mais Isis n'était pas née pour se courber. Elle ne désirait pas dominer, seulement comprendre. Et comprendre, c'est déjà s'approcher du feu. Elle leva les yeux vers le soleil, sans ciller. Sa peau se couvrit d'une lueur dorée, ses pupilles devinrent deux éclats d'ambre. La lumière la traversa sans la brûler. Elle sentit dans ses veines un chant. Une vibration qui n'était ni mot, ni son, ni souffle. Mais le rythme même du nom qu'elle cherchait. Elle le répéta, mentalement, sans le dire. Les syllabes lui vinrent d'elles-mêmes, fluides, lentes, terribles. Chaque fois qu'elle les formait en pensée, le monde autour d'elle vacillait, comme si la création hésitait à se plier à sa voix. Alors, elle s'arrêta. Un frisson parcourut la surface du Nil. Les oiseaux cessèrent de chanter. Et dans le silence, une certitude la traversa. Elle était à un souffle de la vérité. Mais le dernier pas, elle ne pouvait pas le faire seule. Le nom de Ré ne se donnerait pas, il devait être pris. Et pour cela, il faudrait que le Dieu lui-même parle. Elle inspira profondément.
ramassa une poignée de sable humide dans sa paume, et la serra contre son cœur. Ses lèvres murmurèrent. « Alors, c'est toi qui me le diras, Seigneur du jour. » Un vent chaud s'éleva, comme un présage. Au-dessus d'elle, le soleil sembla soudain palpiter. Et dans cette vibration dorée, Isis sentit qu'une épreuve venait de commencer. Le jour suivant s'ouvrit sur un ciel étrangement pâle. Le disque solaire montait à peine, comme hésitant à se lever. Les dunes d'Héliopolis restaient plongées dans une clarté malade. Ni nuit, ni jour. Comme si le monde entier redoutait de voir son Dieu faiblir. Dans le grand temple, le silence pesait. Les prêtres n'osaient plus lever les yeux vers le ciel. Car Ré, le maître du feu, lui dont la parole faisait naître les mondes, avait commencé à tousser. Chaque souffle qu'il rendait faisait trembler les colonnes. Son trône, autrefois irradiant, semblait s'assombrir à mesure que son souffle se brisait. Des gerbes d'étincelles s'échappaient de ses lèvres, mais leur éclat n'était plus celui d'un dieu. C'était une lumière fatiguée, dorée, presque triste. Autour de lui, les dieux murmuraient. Thoth observait, inquiet. Horus gardait le silence, mais sa main se crispait sur son sceptre. La grande Sekhmet, pourtant fière et indomptable, avait baissé la tête. Même Maté, la justice cosmique, semblait trembler dans sa plume. Et dans ce silence, Isis entra. Sans bruit. Comme toujours. Le vent la suivait, et chaque pas qu'elle faisait ramenait un peu de vie dans l'air. Ses yeux sombres ne reflétaient pas la peur, mais la pitié, une pitié lucide, presque divine. Elle s'approcha du trône sans qu'on ose l'arrêter. Releva difficilement la tête. Ses yeux, voilés de larmes de feu, croisèrent les siens. « Tu reviens, dit-il d'une voix rauque. Je ne suis jamais parti. Tu viens voir un roi mourir? Je viens voir la lumière se transformer. » Ré eut un sourire las. Un sourire de crépuscule. Puis, d'un geste, il écarta les dieux présents. « Laissez-nous. » Le temple se vida lentement, et le bruit des sandales s'effaça dans le couloir des colonnes. Le silence revint, épais, vibrant. Alors le dieu du soleil parla. « J'ai marché trop longtemps sur le ciel. Chaque aurore m'arrache un peu de ce que je suis. Je brûle pour eux, dit-il, en désignant le monde invisible sous ses pieds. Mais nul ne songe à ce que le feu perd en éclat quand il réchauffe. » Sa main trembla. Il la porta à sa bouche, et une lumière liquide glissa de ses lèvres. Une goutte, lente, parfaite, d'un or vivant. Elle tomba sur le sol dans un petit bruit de pluie. Et partout où elle passait, la pierre se mit à luire. Isis s'agenouilla aussitôt. Elle comprit ce qu'elle voyait. Ce n'était pas une larme. C'était l'essence du Dieu. Son feu intérieur, matérialisé, offert malgré lui. Elle sortit de son voile une fleur de lotus bleu, symbole de renaissance. La seule plante capable d'éclore à la surface du Nil sans jamais s'y noyer. Elle la posa doucement sur le sol, et la goutte d'or roula d'elle-même dans ses pétales ouverts. Le lotus se referma aussitôt, comme une main sur un secret. Son cœur vibra d'une lumière douce, et Isis sut qu'elle venait de cueillir la vie du soleil. Ré, épuisé, s'appuya contre le trône. « Tu l'as prise, murmura-t-il. »« Non. C'est elle qui m'a choisi. » Il rit faiblement, mais son rire sonna comme un gémissement. « Les femmes savent toujours se faire choisir par les dieux. »« Non, répondit-elle. Par la vérité. » Ré détourna le regard. Son ombre s'allongea jusqu'à la base des colonnes. Le feu en lui vacillait encore, mais quelque chose, dans ses yeux, semblait pressentir la ruse à venir. Isis inclina la tête. Elle posa le lotus contre sa poitrine, et sentit la chaleur de la goutte d'or battre contre son cœur. Un battement lent, puissant, vivant. C'était le souffle même de Ré, enfermé dans un calice de chair et de lumière. Elle leva les yeux vers lui une dernière fois. « Repose-toi, Père du jour. La nuit prendra soin de toi, pour une fois. » Puis elle se détourna. Ses voiles effleurèrent le sol, traçant derrière elle une traînée de lumière dorée. Et lorsque la porte du temple se referma, Ré soupira, un soupir si profond qu'il fit frémir les nuages. Au dehors, Isis marcha lentement sous le vent du soir. Dans sa main, la fleur battait comme un cœur endormi. Elle sourit à peine. Car elle savait.
le monde venait de changer. Et dans le cœur clos d'un lotus, le secret d'un Dieu venait de trouver sa gardienne. La nuit était tombée sur Héliopolis, lourde et sans étoiles. Le vent portait l'odeur du sable chaud et du papyrus brûlé. Sous le vaste ciel endormi, Isis avançait seule, drapée dans l'ombre, tenant contre elle la fleur close où battait la goutte d'or. Le Nil l'accompagnait en silence. Ses eaux noires frémissaient d'une vie ancienne, comme si le fleuve lui-même savait ce qu'elle s'apprêtait à faire. Chaque vague, chaque remous semblait lui murmurer. « Va, déesse, le monde retient son souffle. » Elle s'arrêta sur la rive, à l'endroit où la terre du fleuve se mêlait au sable du désert. Là où le vivant rencontre le mort. Là où tout peut naître. Isis posa à terre le lotus bleu. Sous la lueur de la lune, ses pétales se rouvrirent lentement, révélant le cœur incandescent du dieu. Une goutte d'or liquide, vibrante, vivante. Elle brillait comme un soleil miniaturé, pulsant au rythme d'un cœur qui n'était plus celui de Ré, mais celui du monde. Isis s'agenouilla. Ses doigts creusèrent le sable humide. La terre du Nil s'y mêla, lourde, fertile, pleine de promesses. C'était cette matière-là qu'elle voulait. Celle qui avait connu la mort, mais portait encore la mémoire de la vie. Elle y déposa la goutte. Un sifflement s'éleva aussitôt, faible, aigu, presque un cri. L'or se mit à couler entre ses doigts, serpentant dans la terre comme un feu dans la chair. La boue se mit à bouger, à vibrer, à respirer. Et Isis, penchée au-dessus du sol, souriait avec la gravité d'une mère devant son premier souffle. Né du feu du ciel, né du ventre de la terre, sois mon arme et mon épreuve, mon fils et mon silence. Les mots sortirent d'elle sans effort, comme s'ils existaient avant même qu'elle les pense. Le sol frémit, la lumière s'intensifia. Et soudain, le sable s'écarta. Une forme s'en détacha lentement. Longue, sinueuse, d'abord translucide, puis dorée, puis vivante. Un serpent. Ses écailles brillaient comme du métal fondu. Ses yeux étaient deux braises d'ambre. Il leva la tête vers Isis, non comme une bête vers sa maîtresse, mais comme un enfant vers sa créatrice. Elle tendit la main. La créature avança, silencieuse, ondulant sur le sol avec une grâce fluide. Lorsqu'elle toucha sa paume, la chaleur fut intense. Le feu de Ré coulait encore dans son sang. Mais elle ne recula pas. « Tu es né de sa lumière, dit-elle doucement. Mais tu ne lui appartiens pas. Ton souffle m'appartient, car c'est moi qui t'ai nommé. » Le serpent inclina la tête, comme s'il comprenait. Et dans le reflet de ses écailles, Isis vit deux mondes. Celui du ciel, doré et brûlant, et celui du Nil, profond et sombre. Entre les deux, elle-même, gardienne du lien. Un tonnerre lointain gronda au-dessus des dunes. Ré rêvait. Dans son sommeil, il sentit qu'un fragment de lui venait d'être séparé. Et que ce fragment battait désormais d'une volonté étrangère. Isis leva le serpent dans ses mains. Il s'enroula autour de ses poignets comme un bracelet vivant, puis glissa jusqu'à son épaule. Son souffle tiède lui caressa la nuque. « Tu porteras mon dessein, murmura-t-elle. Et ton venin sera la vérité. » Sous leurs pieds, le sol vibra une dernière fois, puis se tut. Le Nil reprit son cours. Le vent s'éloigna. Et dans la nuit égyptienne, la déesse aux 1000 secrets marcha vers le désert, portant sur son épaule le premier serpent né d'un dieu. Au-dessus d'elle, la lune s'inclina légèrement, comme pour saluer la naissance d'une nouvelle puissance, celle d'une femme qui venait de créer la seule arme, capable de blesser le soleil. Le matin se leva sur un ciel sans éclat. Le soleil paraissait plus grand que d'habitude, mais sa lumière était lourde, presque malade. Dans le palais d'Héliopolis, le silence régnait. Les prêtres priaient sans conviction, les oiseaux refusaient de chanter, et la chaleur, d'ordinaire vivante, semblait figée, étouffée. Ré marchait seul dans la cour des colonnes. Ses pas, lourds, faisaient vibrer le marbre. Autour de lui, les hiéroglyphes gravés sur la pierre s'éteignaient un à un, comme si le monde se détournait de lui. Le dieu vieillissait. Son souffle, jadis tempête, n'était plus qu'un soupir. Et dans son regard, la fierté d'un astre qui sait qu'il brûle pour la dernière fois. Au loin, invisible, Isis observait.
Derrière un rideau de poussière dorée, elle se tenait sur les marches du temple. Le serpent levait sur son bras comme un bijou vivant. Ses yeux suivaient le Dieu. Elle n'avait ni haine ni cruauté dans le cœur, seulement la certitude du destin qu'elle avait choisi. Il ne comprendra pas la ruse, murmura-t-elle. Car la vérité ne vient jamais d'où la lumière la croit. Le serpent releva la tête. Ses écailles d'or vibraient doucement, éclairées par les reflets du matin. Dans ses yeux brillait une intelligence presque humaine. Il connaissait son rôle. Il avait été conçu pour ce moment précis. Blesser sans tuer, éveiller sans détruire. Ré s'arrêta près du bassin sacré. L'eau y reflétait sa couronne solaire, mais le disque paraissait fendu, tremblant. Il se pencha pour boire. Sa main toucha la surface, et l'eau se troubla aussitôt. Un frisson remonta le long de son bras. Et alors tout se passa en un instant. Un souffle. Un éclair doré. Un sifflement. Le serpent, jailli du sable comme une flèche de feu, frappa la chair du Dieu juste au-dessus de la cheville. Un bruit sec, précis, presque silencieux. Puis, une seconde plus tard, la brûlure. Ré chancela. Sa main agrippa le bord du bassin. Son regard se troubla. Sous sa peau, le feu circulait non plus lumière, mais poison. Le venin d'Isis, né de sa propre essence, remontait le long de ses veines comme une prière inversée. Le Dieu poussa un cri. Un cri si fort qu'il fendit les nuages. Les prêtres s'écroulèrent au sol, les oiseaux s'envolèrent. Et le soleil, dans le ciel, vacilla comme une torche qu'on souffle. La lumière faiblit. L'ombre gagna les colonnes. Le jour, brutalement, se retira de la terre. En quelques secondes, le monde fut plongé dans la nuit. Isis sentit la secousse jusque dans son cœur. Son serpent glissa de son bras et retourna à la poussière, son rôle accompli. Elle leva les yeux vers le ciel assombri. Jamais l'Égypte n'avait connu un tel silence. Les eaux du Nil s'étaient figées, les lions s'étaient tus, les temples s'étaient vidés. Même les étoiles, prises de stupeur, semblaient s'être cachées. Ré s'effondra sur le sol, sa peau brillant d'un éclat étrange. Un mélange d'or et de cendre. De sa bouche s'échappait une vapeur brûlante. Il tremblait, le visage crispé par la douleur. Et sa voix, brisée, fit trembler les fondations du monde. Qui m'a fait cela? Personne ne répondit. Les dieux avaient fui. Les hommes, terrés, attendaient que la lumière revienne. Isis, elle, s'avança. Ses pas ne faisaient pas de bruit. Elle s'agenouilla près de lui, sans parler. Sa main toucha la terre, encore chaude de sa chute. Le venin faisait son œuvre, lent, profond, inévitable. Elle murmura, pour elle seule. Ce n'est pas la mort que je t'ai donnée, Seigneur du feu. C'est la mémoire. Ré, aveuglé, leva les yeux vers le vide. Le ciel au-dessus de lui n'était plus qu'une mer d'encre. Son souffle se brisa une fois, deux fois. Puis il s'immobilisa. Alors, le monde entier s'inclina. Le Nil refléta la nuit. Les montagnes devinrent de la pierre froide. Et dans le silence infini, le premier crépuscule véritable tomba sur la terre d'Égypte. Mais au cœur de cette obscurité, une lueur persistait. Celle qu'Isis portait encore dans ses yeux. Une flamme douce, sage, indestructible. Le feu d'un dieu, désormais entre les mains d'une déesse. Le jour ne revint pas. La lumière d'Égypte s'était éteinte, et avec elle le rythme du monde. Le Nil, privé du soleil, s'était figé dans une noirceur d'encre. Les palmiers se tenaient immobiles, comme pétrifiés. Même le vent n'osait plus souffler. Au cœur du temple d'Héliopolis, Ré gisait. Le dieu du feu, le créateur de toute chaleur, tremblait comme un homme. Sa peau d'or se craquelait par endroits, et sous ses fissures coulait une lueur trouble, un éclat d'ambre et de sang, le poison d'Isis. Né de lui, retourné contre lui. Autour du trône, les dieux étaient revenus, attirés par les gémissements du maître du ciel. Ils n'osaient s'approcher. Leur regard glissait sur son corps brûlant comme sur un astre mourant. Il se consume, murmura Thoth, la voix serrée. Il brûle de l'intérieur, répondit Mathé. Mais ce n'est pas le feu du soleil, dit Horus. C'est autre chose. Ré, le visage crispé, se redressa à demi.
sa respiration haletait. Chaque mot qu'il prononçait faisait trembler les murs. Oncle m'a trahi. Sa voix, d'ordinaire tonnerre, n'était plus qu'un râle déchiré. Le feu me dévore. Il me ronge, sous ma peau, dans mes os. Il frappa du poing le sol. Une onde lumineuse parcourut la salle, et plusieurs dieux reculèrent, éblouis. Mais la lumière se mua aussitôt en ténèbres. Le feu divin, devenu poison, refusait d'obéir. Sekhmet s'avança malgré tout. Ses yeux fauves luisaient d'une compassion étrange. Elle tendit la main, sa paume se couvrit aussitôt de brûlures. Elle recula, la douleur au visage. Son corps est maudit. Même la force ne peut le toucher. Alors Thoth tenta la parole. Des mots anciens, des prières perdues, le langage des constellations, des vents et des chiffres. Mais chaque syllabe se dissolvait dans la chaleur. Le verbe, face à ce mal, n'avait plus de pouvoir. Ré se tordit sur le sol. Son cri monta jusqu'au ciel, brisant les nuages. Et la nuit d'Égypte s'ouvrit un instant sur un gouffre de feu. Les étoiles se mirent à pleurer, leurs larmes tombant sur le désert sous forme de pluie de sable incandescent. Les hommes, au loin, se jetèrent à genoux. Les enfants pleuraient, les bêtes hurlaient. Jamais le monde n'avait entendu un cri pareil. La douleur d'un dieu, la plainte du jour lui-même. Au-dessus du temple, le ciel se déchira. Le disque solaire, pâle et fendu, flottait entre deux éclairs, battant faiblement, comme un cœur prêt à s'éteindre. Et dans cette obscurité, une silhouette s'approcha. Isis. Ses pas résonnaient sur le marbre comme un battement calme, étrangement paisible dans le chaos. Autour d'elle, le vent se remit à souffler doucement, comme s'il reconnaissait sa maîtresse. Elle s'arrêta à quelques pas du dieu agonisant. Thoth s'interposa. Ne t'approche pas. Son feu consume tout. Ce n'est pas son feu, répondit-elle doucement. C'est le mien. Les dieux se figèrent. Ces mots tombèrent comme un verdict. Elle s'avança encore. Ré leva vers elle un regard trouble, chargé de douleur et de fureur mêlée. C'est toi, souffla-t-il. Oui, dit-elle sans détour. Pourquoi? Parce que tu caches le mot qui sauve et détruit. Et parce que le monde ne peut dépendre d'un seul nom. Il tenta de se relever, mais retomba. Une larme de feu roula sur sa joue et tomba sur le sol. Le marbre fondit. La chaleur monta en spirale autour d'eux, étouffante, divine. Isis leva la main. Le serpent d'or, jusque-là invisible, apparut dans l'air, tournoyant autour d'elle, paisible, docile. Il ouvrit la bouche, et le souffle brûlant qui en sortit s'apaisa aussitôt. Le poison que je t'ai donné, dit-elle, n'est pas né pour te tuer. Il t'oblige à te souvenir, car tu n'es pas seulement le feu. Tu es la parole. Ré trembla. Les mots d'Isis entraient en lui comme des flèches de lumière. Il voulut répondre, mais son souffle se brisa. Le dieu s'effondra, haletant. Son torse brillait d'une lueur vacillante, comme un brasier à l'agonie. Alors, pour la première fois, Isis eut peur. Elle s'agenouilla à son tour, posa la main sur le sol brûlant sans craindre la douleur, et dit à voix basse, « Tiens bon, Seigneur du jour. Car ce que je veux, je ne peux le réclamer à un mort. » Ré gémit une dernière fois. Un bruit sourd, profond, traversa le ciel. Le disque solaire s'éteignit presque entièrement, ne laissant qu'un mince liseré de feu à l'horizon. La nuit s'étendit sur le monde. Et dans cette obscurité totale, la déesse des secrets comprit que sa ruse avait franchi un seuil. Elle venait de blesser un dieu au cœur du ciel. Le ciel d'Égypte s'était figé dans une nuit d'or terni. Ni l'aube ni le crépuscule ne revenaient, le monde vivait dans une éternelle suspension. Les mortels priaient sans voir le soleil se lever. Les prêtres brûlaient de l'encens jusqu'à l'étouffement. Mais rien ne perçait l'obscurité. Au-dessus des pyramides, des éclairs silencieux éclataient. Signe que les dieux eux-mêmes s'agitaient. Car Ré, le cœur du monde, brûlait de l'intérieur. Et chaque râle qu'il poussait faisait trembler la voûte du ciel. Dans le grand temple d'Héliopolis, les divinités s'étaient rassemblées. Thoth, Sekhmet, Bastet, Osiris, Mat, Horus, tous étaient là, formant un cercle autour du trône du dieu déchu. L'air vibrait d'incantations, mais aucune ne semblait atteindre la chair du soleil.
Ré gisait, le souffle court. Son corps d'or se fissurait comme une statue craquelée par la chaleur. Une vapeur lumineuse s'échappait de lui, formant autour du trône une brume dorée, à la fois magnifique et terrible. Sa voix, lorsqu'elle s'éleva, n'était plus qu'un murmure rauque. Ma lumière se meurt, et nul ne sait comment l'éteindre sans m'achever. Sekhmet tenta la force, ses griffes divines touchèrent la peau de Ré. Mais le feu la repoussa aussitôt. Mat essaya l'équilibre, elle pesa les mots, invoqua la balance cosmique. Mais la douleur ne pouvait être mesurée. Thoth chercha dans les livres du ciel. Parcourut les pages des étoiles. Pas une seule ligne ne disait comment soigner un Dieu frappé par sa propre essence. Alors, la peur gagna même les immortels. Les uns baissaient la tête, d'autres se couvraient les yeux. La lumière, leur mère à tous, se mourait sous leur regard. Et puis, au milieu du tumulte, une voix douce s'éleva. Assez. Le mot traversa la salle comme un fil de soie. Isis s'avança. Elle ne portait pas de bijoux, ni de sceptre, ni de couronne. Seulement le serpent d'or, enroulé autour de son bras, dont les écailles luisaient doucement dans la pénombre. Les dieux s'écartèrent sur son passage. Certains par crainte, d'autres par instinct. Car ils savaient, aucune autre ne possédait sa maîtrise du verbe, ni ce calme étrange mélange de compassion et de puissance. Elle s'arrêta devant Ré, à distance du feu. Son regard se posa sur lui, et la brume dorée sembla s'apaiser. « Seigneur du ciel, dit-elle d'une voix basse mais ferme, tu as régné sur les étoiles et les hommes. Tu as donné la vie, et tu as donné la chaleur. Mais voici que ton feu se retourne contre toi, car tout ce qui brûle sans partage finit par se consumer. » Un frisson parcourut les colonnes. Thoth la regarda, inquiet. « Tu parles comme si tu savais ?» Isis leva la main. Le serpent dressa sa tête, sifflant doucement. « Je ne sais rien, répondit-elle. Mais j'ai écouté. » Elle s'agenouilla lentement, ses genoux touchant le marbre fissuré. Ses doigts se posèrent sur le sol. La chaleur aurait dû la brûler mais elle ne broncha pas. Son regard s'ancrant dans celui du Dieu, elle ajouta. « Aucun de vous ne peut le guérir, parce que vous le craignez. Mais moi, je n'ai pas peur du feu. Car le feu m'a parlé. » Un murmure parcourut la salle. Osiris, grave, s'inclina légèrement. Sekhmet, d'ordinaire fier, détourna les yeux. Seul Thoth osa parler. « Que proposes-tu, Isis ?» Elle se redressa, droite comme une flamme. « Je peux extraire le poison. Mais pour cela, Ré devra me donner ce qu'il garde au plus profond de lui. »« Et qu'est-ce que cela ?» demanda Mat. « Son nom. » Un silence tomba. Lourd. Glacial. Les dieux se regardèrent, stupéfaits. Thoth recula d'un pas. « Tu n'oserais pas ?» Isis tourna vers lui un regard d'une douceur terrible. « Je ne veux pas sa couronne, ni sa gloire. Je veux sa vérité. Sans elle, il mourra, et avec lui mourra le jour. » Elle s'approcha encore du trône. Ré, à demi conscient, leva vers elle des yeux brûlants de douleur. Ses lèvres tremblèrent. « Mon nom n'appartient à personne. » Isis s'inclina légèrement. « Pas même à toi, Seigneur du feu. Car ce que tu caches finit toujours par chercher la bouche d'un autre. » Autour d'eux, la lumière faiblissait encore. L'air vibrait, prêt à se briser. Les dieux retenaient leur souffle. Isis posa sa main sur le sol brûlant, et d'une voix calme, presque maternelle, dit simplement « Laisse-moi t'aider. Ou laisse le monde mourir avec toi. » Le silence s'étira jusqu'à devenir presque insupportable. Puis Ré ferma les yeux. Et dans un souffle, il murmura « Parle. » La flamme du temple vacilla. Le ciel se pencha. Et le destin du monde se mit à battre dans la gorge d'une femme. La salle des colonnes n'était plus qu'un halo d'ombre et de braise. L'air vibrait sous la chaleur du dieu malade. Chaque souffle de Ré faisait onduler la lumière. Comme si le monde tout entier brûlait et gelait à la fois. Isis s'avança encore. Ses voiles glissaient sur le sol en un murmure soyeux. Et partout où elle passait, le marbre se refroidissait. Son regard, sombre et calme, ne quittait pas celui du soleil. Autour d'eux, les dieux se tenaient immobiles. Figure de pierre et de peur. Elle parla sans élever la voix. « Seigneur du jour,
Ta lumière se meurt parce que tu as gardé ton secret trop longtemps. Les mots qu'on enferme finissent par se changer en poison. Mais je peux guérir ton feu. Je peux le purifier. Ray gémit. Le venin pulsait encore sous sa peau, sillonnant ses veines comme une rivière d'or en fusion. Ses lèvres tremblaient, sa voix n'était plus qu'un souffle brisé. Tu veux ce que nul ne doit posséder. Je veux que tu vives, répondit-elle simplement. Elle s'agenouilla à ses pieds. Son serpent d'or se dressa, sifflant doucement, tandis que la lumière de Ray faiblissait encore. Isis tendit les mains, paumes ouvertes, comme une offrande. Écoute-moi, dit-elle. Je ne demande pas ton trône, ni ton feu, ni ton empire. Je demande ton nom. Pas pour te dominer, mais pour le prononcer à ta place, et lui rendre sa force. Le mot nom résonna dans la salle comme une note interdite. Les dieux frémirent. Thoth ferma les yeux, Mat recula d'un pas. Même Sekhmet, la crinière rouge, détourna le regard. Car tous savaient, le nom caché d'un dieu n'est pas un simple mot, c'est sa racine, sa flamme, son essence. Celui qui le détient peut façonner sa volonté, ou l'effacer. Ray la fixait. Ses yeux, voilés de douleur, cherchaient encore à sonder la vérité dans ceux de la déesse. Si je te dis mon nom, alors je le garderai en mon cœur, répondit-elle. Je ne le répéterai à personne. Je le prononcerai une seule fois pour te guérir. Il hésita. Son souffle se fit plus court. La douleur montait, le feu se retournait contre lui. Il sentit sa peau se fissurer, sa lumière se rompre. Et dans un gémissement de rage et de peur mêlée, il cria. Tu veux me voler ma divinité? Isis leva lentement les yeux vers lui. Son regard, plein de calme et de compassion, ne trembla pas. Non, Ray. Je veux te rappeler à ce que tu étais avant le feu. Car même le soleil a un nom qu'il a oublié. Et parfois, pour guérir, il faut se souvenir de soi-même. Un frisson parcourut le temple. Les torchers s'inclinèrent, le vent passa entre les colonnes. La voix d'Isis avait la douceur d'une promesse et la force d'un serment. Elle posa sa main sur le sol. Et le feu qui en jaillit se fit doux, presque tiède. Dis-le-moi, murmura-t-elle. Ton nom caché. Et je te rendrai à ton ciel. Ray ferma les yeux. Sa respiration se fit lente, hachée. La douleur atteignait son apogée. Le venin d'Isis, né de sa propre salive, le rongeait jusqu'à la racine de son être. Il comprit alors que nul Dieu, nulle prière, ne pouvait le sauver autrement. Il était seul, face à celle qui l'avait blessé, et qui seule pouvait le libérer. Le monde entier semblait suspendu à cet instant. Les dieux n'osaient plus bouger. Le Nil lui-même retint son cours. Et dans ce silence cosmique, Ray inclina la tête. Si je te livre mon nom, dit-il, tu porteras en toi le poids de tout ce que je suis. Tu connaîtras mes faiblesses, mes secrets, mes fautes. Tu seras ma mémoire et ma malédiction. Isis ferma les yeux. Un souffle de vent souleva ses cheveux noirs. Je suis déjà tout cela, répondit-elle. Je suis la mémoire du monde. Alors le dieu tendit la main vers elle. Ses doigts tremblaient, mais la lumière renaissait dans son regard. Qu'il en soit ainsi. Et dans un souffle, le soleil accepta de confier son nom à la bouche d'une femme. Un silence sacré régnait dans le temple. Le monde entier semblait suspendu à la respiration du dieu du soleil. Autour de Ray, les flammes vacillaient, indécises, comme si même le feu doutait de son maître. La douleur brûlait toujours dans ses veines, mais elle avait changé de nature. Ce n'était plus la morsure du poison, c'était la peur nue et immense des immortels. Celle d'avoir à céder une part de soi pour continuer à exister. Ray fixait Isis. Elle se tenait devant lui, droite, calme, portant la clarté douce de la lune dans le regard. Aucun triomphe, aucune ruse visible. Seulement cette patience insondable, celle des êtres qui savent qu'ils détiennent le fil du monde, et qu'il leur suffit d'attendre que l'autre le saisisse. Tu veux mon nom, dit Ray, comme on voudrait toucher le cœur du feu. Sais-tu seulement ce que cela signifie? Isis ne répondit pas tout de suite. Elle s'approcha lentement, le serpent d'or ondulant sur son bras. Oui, je sais que ton nom n'est pas un mot, mais la vibration première de toute chose.
Je sais qu'il contient les tempêtes, les montagnes, la lumière. Et je sais que sans lui, tu n'es qu'un astre fatigué. Un frémissement parcourut les dieux assemblés. La voix d'Isis, calme mais implacable, résonnait comme une vérité ancienne. Tho, le scribe des étoiles, baissa la tête. Il comprit qu'aucun calcul, aucune prière ne pourrait s'opposer à ce qui était en train de se jouer. Un marché sacré, scellé non par la force, mais par la nécessité. Resserra les poings. Des étincelles jaillirent de ses doigts. Tu parles comme si tu étais mon égal. Je parle comme une fille du ciel, répondit-elle. Et même les soleils ont besoin de leur fille pour ne pas s'éteindre. Le dieu détourna le regard. Son souffle se fit lourd, ses épaules tremblaient. Jamais il n'avait eu à douter, jamais à partager son pouvoir. Depuis la première aurore, son nom n'avait été prononcé que par lui-même. Et voici qu'une voix mortelle ou presque lui demandait de le livrer. Il pensa au chaos d'avant le monde, aux eaux primordiales où il avait jailli en premier. Il pensa aux créatures qu'il avait façonnées, au Dieu né de sa lumière, à l'orgueil tranquille d'avoir donné vie à tout ce qui respire. Et maintenant, il fallait faire tenir tout cela dans un mot, et offrir ce mot à une autre. Son regard se brouilla. Il gémit, et la terre gémit avec lui. Une larme de feu glissa sur sa joue. Lorsqu'elle tomba sur le marbre, le sol se mit à fumer. Si je te le dis, murmura-t-il, je ne serai plus le seul Dieu. Isis s'inclina lentement. Ses mots furent doux, presque un souffle. Peut-être que c'est ainsi que les dieux deviennent éternels. En partageant ce qu'ils craignent de perdre. Rê la contempla longuement. Dans ses yeux, il ne vit ni menace ni convoitise. Seulement cette lumière étrange, la compréhension. Celle qui ne veut pas prendre, mais révéler. Il sentit le venin remonter dans sa poitrine. Le feu intérieur ravageait ses entrailles. Chaque respiration devenait un supplice. Il savait qu'il ne tiendrait plus longtemps. Mais céder son nom, c'était renoncer à sa solitude divine. Un dernier éclat d'orgueil traversa son visage. « Et si tu mens ?» dit-il. « Alors ton feu m'engloutira, » répondit Isis sans ciller. « Mais si je dis vrai, le monde renaîtra. » Le dieu la fixa encore. Et dans ce regard se mêlait la peur, la fatigue et la certitude. Ce n'était plus une lutte entre deux puissances, mais une reconnaissance. La lumière venait d'admettre sa dépendance à l'ombre. Un soupir profond, presque humain, s'échappa de sa bouche. Il posa la main sur sa poitrine, et la flamme qui y brûlait faiblit. « Très bien, dit-il. Si tu veux mon nom, alors prends-le. Mais sache que ce que tu recevras ne t'appartiendra jamais. » Isis s'inclina, humble et grave. « Aucun nom ne m'appartient, Seigneur du jour. Je ne fais que les rappeler au monde. » Rê ferma les yeux. Une onde de lumière monta lentement de son torse vers sa gorge. Le vent se leva, les colonnes tremblèrent. Et au loin, la mer rouge sembla frémir comme une bête. Le dieu allait parler. Le temple entier semblait se pencher vers lui. Les colonnes, les murs, les statues, tout ce qui avait été sculpté par les hommes, se mit à vibrer doucement, comme si la pierre elle-même craignait d'entendre ce qui allait être dit. Rê était à genoux. Le dieu du feu, celui qui avait dressé le ciel et ouvert les portes de l'aube, pliait désormais sous son propre éclat. Son corps d'or tremblait, fendu par la lumière qu'il contenait. Une brume brûlante s'élevait de sa peau. Isis se tenait devant lui. Ses mains jointes, son regard fixe. Elle attendait silencieuse, immobile, presque sacrée. Le serpent d'or, lové autour de son bras, avait cessé de respirer. Dans la salle, aucun dieu n'osait parler. Même Thoth, le scribe céleste, avait détourné les yeux de peur d'entendre ce qu'aucun mortel ni immortel n'avait jamais entendu. Rê leva lentement la tête. Ses lèvres tremblaient, sa gorge vibrait d'une chaleur ancienne, d'une puissance que même les étoiles n'auraient pas pu supporter. « Isis, dit-il, toi qui soignes les dieux et les hommes, toi qui cherches le mot derrière la lumière, écoute. » Sa voix se brisa une première fois. Un souffle de feu s'échappa de sa bouche, illuminant le sol d'un éclat rouge et doré. Puis il reprit, plus bas, plus lentement. Avant le monde, avant le ciel, avant même la flamme. J'étais un son.
Et ce son fut mon nom. Je l'ai gardé dans mon cœur, car celui qui le prononce me tient entre ses mains. Il ferma les yeux. Un frisson parcourut son dos. Le venin d'Isis brûlait encore dans ses veines, mais cette douleur devint comme un aiguillon, poussant le Dieu à franchir le seuil qu'il redoutait. Alors il inspira, et parla. Un mot, un seul, si ancien, si pur, que l'air se figea aussitôt. Le son ne ressemblait à rien de ce qu'un être vivant aurait pu prononcer. Ce n'était ni consonne ni voyelle, mais une vibration primordiale, un souffle que même le vent ne pouvait imiter. Au moment où le nom franchit ses lèvres, la lumière se déchaîna. Le sol se mit à luire. Les colonnes éclatèrent d'un éclat blanc. Les dieux furent projetés en arrière, leurs auréoles brisées par l'intensité du feu. Et Isis, elle, ne bougea pas. Le mot entra en elle comme un éclair. Il traversa son corps, fit battre son cœur à l'unisson du ciel. Ses cheveux se soulevèrent, ses yeux devinrent deux soleils sombres. Son souffle s'accorda à celui du monde. Tout tremblait. Le Nil, la terre, le vent, les constellations. Même les étoiles vacillèrent, comme si le nom du soleil leur rappelait qu'elles aussi n'étaient qu'étincelles de son feu. Ré poussa un cri, mi-douleur, mi-délivrance. Son corps se courba, puis la lumière en jaillit comme un torrent. Le venin qu'Isis lui avait donné sortit de lui en flamme pure. Il brûla sans détruire, éclaira sans blesser. La fièvre se dissipa. Le Dieu, haletant, tomba en arrière. Pâle, vidé, mais vivant. Isis, elle, demeurait debout, baignée dans la lueur du nom qu'elle venait de recevoir. Ses lèvres tremblaient. Elle avait entendu le son que nul ne devait connaître. Et maintenant, il battait dans son sang. Autour d'elle, le silence se fit. Le temps lui-même sembla s'arrêter. Puis, lentement, la lumière du soleil remonta au ciel. Le jour revint. Les dieux, abasourdis, s'inclinèrent. Ré, encore à genoux, la regardait. Non plus comme une rivale, mais comme son égale. Tu sais désormais ce que nul ne doit savoir, dit-il d'une voix brisée. Non, répondit-elle doucement. Je ne le sais pas, je le garde. Et à cet instant, la terre entière respira. Le monde, trempé de lumière, retrouva son équilibre. Mais dans le cœur d'Isis, le nom caché du Dieu battait encore, comme un secret vivant, un feu qu'elle seule pouvait contenir. L'aube s'étira sur l'Égypte comme un soupir. Une lueur douce, dorée, s'éleva derrière les dunes, et pour la première fois depuis des jours, la lumière du soleil revint sur la terre des vivants. Les oiseaux, éblouis, s'éveillèrent dans les palmiers. Le Nil reprit son cours, et les eaux, en reflétant le ciel, semblaient chanter un hymne ancien, celui de la création retrouvée. Dans le grand temple d'Héliopolis, les dieux demeuraient figés, incapables de parler. Devant eux, Ré respirait à nouveau. Son corps d'or, apaisé, diffusait une chaleur tranquille. Non plus brûlante ni tyrannique, mais presque humaine. Sa peau, autrefois craquelée, se refermait lentement. Le poison s'était dissipé, absorbé, dompté. Le feu du venin avait fondu dans la lumière pure, redevenant ce qu'il aurait toujours dû être, la vie. Isis se tenait près de lui. Ses mains, posées sur le sol, irradiaient d'une clarté nouvelle. Elle ne priait pas, elle ordonnait doucement au monde de respirer à nouveau. Chaque geste, chaque regard, semblait redessiner le cosmos. Lorsqu'elle se releva, le temple entier sembla s'incliner. Son visage était calme, mais ses yeux brillaient d'un éclat qu'aucune déesse avant elle n'avait jamais porté. Un éclat souverain, profond, inébranlable. Le regard d'une reine. Le serpent d'or s'enroula autour de sa taille, puis se dissout lentement dans la lumière. Il avait accompli son œuvre. De ses cendres dorées s'éleva un souffle chaud, qui grimpa jusqu'au plafond du temple avant de se mêler au vent du matin. Ré ouvrit enfin les yeux. Ils étaient clairs, paisibles, comme si la mort, en frôlant son flanc, l'avait rendu plus sage. Il observa Isis longuement. Dans son regard à lui, on lisait une émotion nouvelle. De la gratitude, et de la crainte. « Tu m'as guéri » dit-il d'une voix basse. « Non » répondit-elle. «
je t'ai rendu à ta lumière. Il hocha la tête lentement. Et moi, en retour, je t'ai offert mon nom. Ce que nul n'aurait jamais dû entendre. Les mots ne sont pas faits pour être gardés, répondit-elle. Ils sont faits pour être portés. Un silence vibrant suivit. Les dieux, encore éblouis, se courbèrent vers elle. Memto, le sage, s'inclina profondément. Car il savait tout ce que cela signifiait. Isis, désormais, portait le secret du soleil. Et aucune puissance, pas même la mort, ne pouvait lui résister. Ré se releva avec peine. Sa lumière s'éleva au-dessus de lui, plus douce, moins cruelle. Il jeta un dernier regard vers la déesse, comme s'il voyait pour la première fois non une servante du divin, mais une force parallèle. Une souveraine de la connaissance. Tu es plus que guérisseuse, murmura-t-il. Tu es celle qui détient le souffle du monde. Je ne le détiens pas, dit-elle. Je le protège. Et sur ces mots, elle tourna le dos à la cour céleste. Ses pas résonnèrent sur le marbre comme des battements de cœur. Le vent suivait son voile, et partout où elle passait, la lumière semblait s'incliner. Lorsqu'elle franchit le seuil du temple, le soleil monta pleinement dans le ciel. Sa clarté, pure, inondait le désert. L'Égypte renaissait. Les hommes, en levant les yeux, ne virent pas le Dieu qui revenait, mais la femme qui marchait dans la lumière. Et sans savoir pourquoi, ils se mirent à prier son nom. Le jour s'était levé sur un monde changé. Les temples vibraient d'une clarté nouvelle, les scribes gravaient des prières sur les murs, et dans chaque souffle du vent, on croyait entendre le murmure d'un nom, pas celui d'un Dieu, mais celui d'une idée, le savoir. Depuis la renaissance du soleil, l'Égypte semblait respirer plus lentement, plus consciemment. Les prêtres d'Héliopolis racontaient que la lumière de Ré avait perdu un peu de sa brûlure, et que désormais, elle réchauffait sans dominer. Les paysans levaient les yeux sans craindre le feu céleste, et les enfants riaient quand le jour passait sur leur visage. Mais dans les temples, une autre légende circulait. On disait que le véritable pouvoir ne résidait plus dans le feu, ni dans les sceptres, ni dans les couronnes, mais dans les mots. Ceux qu'Isis avait osé réclamer. Ceux que Ré avait finalement offerts. Isis elle-même restait silencieuse. Elle ne portait ni trophée ni gloire. Seulement le souvenir du nom divin, enfermé dans son souffle comme un secret vivant. Elle savait que ce savoir, plus brûlant que le feu, pouvait à la fois créer et détruire. Chaque fois qu'elle fermait les yeux, elle sentait encore la vibration du mot dans son cœur. Ce battement qui liait le monde visible à celui qu'on ne voit pas. Ce n'était pas un pouvoir, c'était une responsabilité. Les dieux, eux, observaient en silence. Ré avait retrouvé son trône, mais plus jamais il ne leva la voix contre elle. Il savait. Et elle savait qu'il savait. Un équilibre nouveau s'était installé, fragile et immense à la fois. Le feu et la parole unis dans un même souffle. Un soir, Tho vint la trouver. Le scribe du ciel, curieux entre tous, tenait dans ses mains une tablette d'albâtre. « Tu as gagné ce que même moi n'ai jamais cherché, dit-il. Le secret du nom. Mais dis-moi, Isis, le mot est-il plus fort que la lumière ?» Elle leva vers lui un regard calme. Son voile frémissait dans le vent. « La lumière est claire, répondit-elle. Mais le mot se souvient. Et ce qui se souvient ne s'éteint jamais. » Tho inclina la tête. Un sourire passa sur son visage. « Alors, tu viens de changer le monde ?» Elle secoua doucement la tête. « Non. Le monde a simplement ouvert les yeux. » Ils restèrent un moment silencieux, à contempler le fleuve dont les eaux reflétaient le ciel redevenu clair. Le soleil déclinait lentement, et pour la première fois, sa chute n'avait rien de tragique. Elle faisait partie du cycle. Car la lumière, désormais, savait qu'elle renaîtrait. Et Isis, dans ce calme nouveau, comprit la véritable portée de ce qu'elle avait fait. Elle n'avait pas volé la force d'un dieu. Elle avait révélé la vérité. Qu'il n'y a pas de pouvoir sans nom, et pas de nom sans conscience. Ainsi naquit la première magie du monde, celle du Verbe. Celle qui ne dépend pas du feu, mais de la bouche et du cœur. Et dans le vent du soir, la déesse murmura pour elle seule. Le mot est plus fort que la lumière. Car la lumière passe,
mais le mot demeure. Alors le ciel, comme pour lui répondre, s'embrasa une dernière fois avant la nuit. Et sur le Nil, la lune posa son reflet, miroir de la sagesse, promesse d'éternité. Le soir tombait sur Héliopolis. Une lumière dorée caressait les colonnes du temple, et dans cette clarté apaisée, Isis se tenait seule. Les prêtres, au loin, chantaient pour le retour du soleil. Mais leur voix, cette fois, n'était plus tournée vers le ciel. Elle montait vers elle. Non par crainte, ni par soumission, mais avec cette foi nouvelle, née du respect et de la reconnaissance. Isis leva les yeux vers l'horizon. Le disque solaire, apaisé, glissait lentement vers les dunes. Le feu de Ré avait retrouvé sa course, et pourtant, il semblait moins souverain. Car désormais, une autre lumière brillait dans le monde. Celle des mots, celle de la conscience, celle qu'elle portait. La déesse marcha lentement jusqu'au sanctuaire intérieur. Sur les murs, les hiéroglyphes vibraient d'un éclat vivant, comme si la pierre elle-même la saluait à son passage. Chaque symbole, chaque trait, semblait lui rappeler l'écho du nom qu'elle gardait au fond d'elle. Elle posa la main sur son cœur. Le mot sacré, celui qu'aucun autre ne devait jamais connaître, continuait de battre dans sa poitrine. Il n'était pas un secret, il était un serment. Celui de protéger la frontière fragile entre les vivants et les morts, entre la lumière et le silence. Car à présent, Isis comprenait tout. Ré, en lui livrant son nom, n'avait pas seulement cédé une part de pouvoir. Il avait transmis la responsabilité du monde. La flamme qui éclaire, la parole qui crée, le souffle qui unit les royaumes. Elle tourna lentement sur elle-même, regardant les statues de ceux qu'elle aimait. Osiris, son époux endormi dans la mort. Horus, son fils promis à la lumière. Elle sourit, car elle savait que sa force ne serait plus jamais celle d'une épouse ou d'une mère, mais d'une souveraine. Déesse du lien, gardienne du nom, celle qui veille sur le passage entre la vie et l'éternité. Alors, le vent se leva doucement. Il passa entre les colonnes, caressa les torches, et fit danser les flammes dans un rythme familier, comme une respiration du monde. Les dieux, rassemblés dans la grande salle, s'inclinèrent à son approche. Même Ré, assis sur son trône, baissa la tête. Il n'y avait plus de hiérarchie, plus de règne ni d'asservissement. Seulement l'équilibre. Isis s'arrêta au centre du temple. Ses voiles se déployèrent autour d'elle comme des ailes. La lueur du feu céleste l'enveloppa, et son visage devint celui d'une reine de lumière et d'ombre mêlée. Elle parla, d'une voix basse mais claire. Je garde le nom, je veille sur le jour et sur la nuit. Que la vie coule dans le Nil, que la mort repose dans la paix, et que nul n'oublie que la parole est l'origine de tout. Un silence suivit. Puis, au loin, le tonnerre gronda doucement, comme un accord céleste. Les étoiles se mirent à briller plus fort, et le disque du soleil, avant de disparaître, s'inclina légèrement vers elle. Isis ferma les yeux. Son esprit glissa entre les mondes, effleurant le royaume des morts, celui des vivants, et l'invisible. Elle ne régnait pas, elle veillait. C'était là sa vraie royauté. Et lorsque la nuit tomba, les hommes virent dans le ciel deux lueurs jumelles, le soleil couchant, et la lune naissante, comme le symbole du passage qu'elle protégeait désormais. Depuis ce jour, chaque souffle, chaque mot, chaque prière murmurée dans le vent, porte encore un écho de son nom. Isis, la souveraine, gardienne du feu et de la parole, protectrice du royaume des vivants et des morts. Le jour se leva sur le désert d'Égypte, et le monde sembla retenir un instant sa respiration. Au loin, le disque solaire émergeait lentement des sables. Immense, calme, auréolé de brume dorée. Chaque rayon effleurait la terre comme une bénédiction retrouvée. Ré reprenait sa route dans le ciel. Son feu n'était plus celui de la colère, mais celui d'une sagesse apaisée. Il traversait les nuées avec la lenteur des anciens, portant dans sa lumière le souvenir de la nuit où tout avait failli s'éteindre. Sous lui, l'Égypte s'éveillait. Les champs resplendissaient, les eaux du Nil scintillaient. Et sur les murs des temples, les hiéroglyphes brillaient d'un éclat neuf, comme si les pierres elles-mêmes se souvenaient du nom qu'un jour,
Un dieu avait confié à une femme. Dans le vent du matin, ce nom vibrait encore. Invisible, inaudible pour les hommes, mais présent dans chaque souffle, chaque prière, chaque murmure d'encens. C'était une mélodie sans son, le battement secret entre la lumière et la parole. Isis, depuis son sanctuaire, observait le ciel. Ses yeux reflétaient l'aube comme un miroir vivant. Elle savait que Ré poursuivrait sa course éternelle, mais qu'à chaque aurore, un fragment de son essence reviendrait vers elle. Comme un salut silencieux, comme une reconnaissance. Les prêtres, à genoux devant la flamme sacrée, chantaient à nouveau le cycle des jours. Mais désormais, leurs hymnes ne glorifiaient plus seulement le soleil. Ils célébraient l'équilibre, la parole et la lumière, le feu et le savoir, le dieu et la déesse. Ainsi naquit une ère nouvelle, où le pouvoir ne venait plus d'en haut, mais du lien entre ce qui brille et ce qui comprend. Et au cœur de ce lien, le nom secret de Ré demeurait. Gardé, respiré, protégé. Chaque matin, lorsque le soleil renaît sur le désert, le vent porte encore ce murmure d'or. Le son ancien, fragile, infini, que seul le monde entend vraiment. Et si tu tends l'oreille, au moment précis où le jour chasse la nuit, tu peux l'entendre toi aussi. Ce n'est ni une prière, ni un cri. C'est le souvenir du pacte entre le feu et la sagesse, entre le Dieu et la femme. Un mot, un souffle, un battement de lumière. Le nom que Ré donna à Isis, et que chaque aurore murmure encore, au seuil de l'éternité dorée.